الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال عمر رضي الله عنه, ГӀумар асхӀабасдасан бицана: إن ذرية الشيطان تسعة. ШайтӀаналъул тӀанчӀи, шайтӀаналъул цинги гьазул зуррият ичӀго буго. Гьанже цӀарал руго гьазул: زلية ووثين ولقوس وأعوان وهفاف ومرة والمسود وداسم والهان. Гьанже щиб гьалъул жинди-жиндир хӀалтӀиги буго гьалъул. فأما الزليتون, гьаб залиятунила абураб иблисалъул тӀинчӀ, فهو صاحب الأسواق, гьаб буго жиб базар-къазарал тӀад бугеб, ай, базарада букӀунеб. فينصب فيها رايته, гьалъцинги жиндирго байрахъги чӀвала гъоба. Гьелъул магӀна буго, дор ричарухъабазда, базаралда ругел чагӀазда хӀила, рекӀ, макру, цинги цо гьересияб жоялъе гьедизари, гьагъа базаралда рукӀунелщинал жал гьаризе берцин бихьизабулеб. وأما الوثين, гьав васинила цӀар жинда бугеб, فهو صاحب المصيبات, гьаб буго балагьал тӀаде рачӀараб мехалъ, гьеб мехалъ гӀадамазда аскӀоб букӀунеб. Щиб абизе? Дов гьурмал ретӀи, гьурмал рухи, гьагъаб къабихӀабщинаб пиша, Аллагьасул къадаралде сабру гьечӀеблъи доб загьир гӀадамаца гьабулеб, гьагъаб пиша берцин бихьизабизе букӀунеб. وأما أعوان, гьанже гьаб агӀванила абураб, فهو صاحب السلطان, гьаб буго ханзабазда, бокьарав тӀад гьарав чагӀазда аскӀоб букӀунеб. Щибизе? Дозда зулму берцин бихьизабизе. Жидерго бугеб хӀал-къуват гӀадамазда тӀад цинги хӀалтӀизабизе, гъозда зулму гьабизе, гьагъаб жо берцин бихьизабулеб. وأما الهفاف, гьанже гьаб гьафафила жинда цӀар бугеб, فهو صاحب الشراب, гьаб буго гьекъолеб, бокьараб инсанасул гӀакълу хисизабулеб, инсан мехдизавулеб, гьагъаб жо берцинги гьуинги гьабизе хӀалтӀулеб. وأما مرة, гьанже гьаб мурратила жинде цӀар бугеб, فهو صاحب المزامير, гьаб буго жинца гьагъа бакъан бачунеб, бокьараб зурма букӀа доб, цинги шаргӀалъ гьукъараб бакъан жинца гьабулеб жо, гьагъа берцин бихьизабулеб. Гьоб гьабулев чиги жинца берцин вихьизавулев. وأما اللقوس, гьанже гьалаб лакъусила жинде цӀар бугеб, فهو صاحب المجوس, гьаб буго цинги кинабниги гьаб цӀадуе лагълъи гьаби берцин бихьизабулеб, гьав гьарулел гьагъав магияби гӀадамазда гьоркьор рукӀунеб, гьале гьагъав жал берцин рихьизарулеб. وأما المسود, гьанже гьаб мусаввитӀила абураб шайтӀаналъул тӀинчӀ, فهو صاحب الأخبار, гьаб буго гьересиял харбазда тӀад букӀунеб. يلقيها في أفواه الناس ولا يجدون لها أصلا. ГӀадамазул мацӀалъ, гӀадамазул кӀалдиб жинца гъоло гъоб гьересияб хабарги лъолеб. Амма жин нилъеда гъолъул асулги батулареб. Нилъер кин букӀуна? Цо жо бицинин бицинила, цо асул рачӀаги букӀаранила, кисаги босун гьадинаб жо инсанас бицунебила абула нилъеца. Гьале гьагъадинан гӀемер хӀажат гьечӀебщинаб калам бицунаб букӀунел шагьатлъ, гьагъаб мацӀалъ лъолеб гьагъалда тӀад бугеб илбис бугеб. وأما الداسم, гьанже гьале цоги кӀвар бугеб бакӀал гьанже пикру гьабе. Гьаб дасимил абураб шайтӀаналъул, иблисалъул тӀинчӀ, فهو صاحب البيوت, гьаб буго рукъзада тӀад бугеб. Нилъер рукъзада жаниб букӀунеб. إذا دخل المنزل, инсан рокъове жаниве лъугьараб мехалъ, ولم يسلم, гьес жаниб саламги кьечӀеб мехалъ, ولم يذكر اسم الله تعالى, гьес Аллагьасул цӀарги рехсечӀеб мехалъ, أوقع فيما بينهم المنازعة, гьеб рукъалъул агьлуялда гьоркьоб дагӀба-къец лъугьинабиялда тӀад хӀалтӀула гьаб шайтӀаналъул тӀинчӀ, حتى يقع الطلاق والخلع والضرب, хӀатта инсанас, бихьинчияс чӀужуялда цӀар тӀамиялдегицин вачуна гьелъ, цинги чӀужу лъимал рухиялдегицин гьелъ рачуна. Дов рокъоре жанире лъугьараб мехалъ нилъеде абула, суннатаб буго инсанасе жанив чи гьечӀониги рукъалъул агьлуялъе салам кье жанире лъугьараб мехалъ: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Нилъеца атахӀияталда абулеб гьагъаб: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин», гьагъаб салам кьезе абизе лъикӀаб буго рокъов жанив чи ватичӀониги. Рокъов жанив чи ватани рукъалъул агьлу гъозие кьела. Цинги бисмиллаги бахъила. Гьеле гьадинал балагьадаса цӀунизе рукӀине. Ва амма валгьан, гьанже гьеб шайтӀаналъул тӀинчӀ валгьанила жинде цӀар бугеб, فهو يوسوس في الوضوء والصلاة والعبادات. Гьаб жо буго инсанасул какие чуриялъулъ, инсанасул какилъ гьабулеб кинабниги гӀибадаталда жаниб жинца васвас ккезабулеб. ГӀемер щакдаризе тӀамулеб, васвас ккарав чи Аллагьас цӀунаги гьалдаса, гьале гьаб какие чуриялъулъ, как баялъулъ васвас ккарав чагӀи цӀакъ ракӀ бухӀизе ккараб хӀалда вукӀуна. ГӀемерихьул къватӀире ккараб мехалъ, цадахъ цӀалулеб мехалъги, гьагъаб цо какил гӀужалдасаха цоги какил гӀужалде щвезегӀан какие чурулел чагӀи рукӀуна, васвас ккезабун толаргун шайтӀаналъ. Чурула, чурула, хӀатӀал чурулел щвалкӀа гьумер чуран дахъ, цӀидахъан тӀадвуссана, гьумер чурана. Нахъеги инав кӀуна, нахъеги цо щибал хутӀан давдихъан чуричӀо, нахъе. Гьагъаб жо буго васвас рехулеб. Какилъ васвас букӀуна. АлхӀам цӀалана, цӀаличӀодай. Ният бухьунаго, Аллагьу акбар. Аллагь гӀемер бихьулан лъидал. КӀицӀо, лъабцӀо, щуцӀоги бухьуна чияс как. Васвас ккезабун толаргун шайтӀаналъ. Гьале гьав кинавниги жоялдаса цӀунизе кӀалди мацӀ ругьун гьабизе рекъараб буго инсанасе: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم». Щибаб жоялъул агӀузу, щибаб жоялъулъ бажараб хӀалда бисмилла бахъи, бисмилла бахъун гурого щибго жо гьабунгутӀи. Гьеле гьеб буго гьалъие дару. وقال عثمان رضي الله عنه бицана: «من حفظ الصلوات الخمس», жинца щуабго какалда тӀадчӀи гьабурав, «لوقتها», доб жиндир гӀужалда баялда, «وداوم عليها», гьелда даимлъизеги даимлъарав, щуабго как кидаго гӀужда баялда, «أكرمه الله بتسع كرامات», Аллагьас гьесие кьола цинги ичӀго карамат кьола Аллагьас гьесие, ТӀадегӀанав Аллагьас. أولها, гьезул тӀоцебесеб, يحبه الله, цинги Аллагь вокьи, ويكون بدنه صحيحا, гьесул черхалъе гӀайбадаса бацӀцӀалъун, цинги сахлъи кьей. Кидаго цо гьанисан цо бакӀ унтун буго, доб унтун бугойила, гьагъадина зигардилав вукӀунев чиясе кидаго гьаб щуябго как жиндир заманалда баялда тӀадчӀи гьабулев чиясул чорхое Аллагьас сахлъи кьола. وتحرسه الملائكة, малаикзабаца цӀунизеги цӀунула гьев чи, وتنزل البركة في داره, рокъобе жанибе цинги Аллагьасул баракатги рещтӀуна, ويظهر على وجهه سيما الصالحين, гьесул гьурмада загьирлъизеги загьирлъула лъикӀал чагӀазул гӀаламат. Гьайбатаб гьумер, гьурмада нур лъун Аллагьас, гьагъадинан гьумерги гвангъулев чиясул. ويلين الله قلبه, Аллагьас гьесул ракӀги тӀеренабула. РакӀ тӀеренабиялъул щиб букӀунеб инсанасе пайда? Гьабураб кинабниги вагӀза-насихӀат къабул гьабизе хӀадур букӀуна гьесул ракӀ. РакӀ тӀерен гьечӀеб мехалъ щиб букӀунеб? Жакъа гьаб сагӀат нилъеда аскӀов вукӀарав диналъул вац сагӀат иналде нилъецаго хабада жаниб лъолеб мехалъги, гьагъаб жоги нилъее дарслъун гӀоларо гъоб кантӀироцӀелъунги гӀунгутӀи, гьале гьагъаб жо букӀуна ракӀ бицалъи. ويمر على الصراط كالبرق اللامع. Гьанже сиратги гьев чияс бахун, нилъеца гӀемер цереккун арал дарсада бицана хадуб сираталъул кьобахинги, долъул захӀмалъиги, дов ахир къиямасеб къо кинаб жо букӀунеб. Гьагъаб сираталъул кьоги гьаб гьирхараб гьириялъ гӀадинан гьагъадагӀан гьекко бахинебгила ос. ГьагъадагӀан гьекко бахинебгила. وينجيه الله من النار, Аллагьас цинги жужахӀалъул цӀалдаса цӀунизеги цӀунула, وينزله الله في جواره الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналъур чӀахӀи-чӀахӀиял Аллагьасул вализаби мадугьалихъе ккезеги гьарула гьесул. Гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго цоги хӀадис буго: خمس صلوات, гьанже щуабго как, من حافظ عليهن, гьагъадин нилъеца бицараб хӀалда, гӀужда, гьагъалда баялда тӀадчӀи гьабурав чи, كانت له نورا, гьеле гьеб как гьесие букӀуна нурлъун, وبرهانا, гьесие цинги далиллъун, досие гӀололъун кӀалъалеблъун ахираталда, ونجاة, хвасарлъилъун, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. ومن لم يحافظ عليهن, гьанже гьалда тӀадчӀи гьабичӀев чиясе щиб букӀунеб? Жинца какал раларей якьлъуни гӀуждараялда тӀадчӀи гьабичӀев, لم يكن له نورا, гьесие нурлъунги букӀунаро, ولا برهانا, цинги гьесие гӀололъун кӀалъалеблъунги букӀунаро, ولا نجاة, хвасарлъилъунги букӀунаро. وكان يوم القيامة, гьев чи гьелдеги тӀаде ахираталда вукӀуна, مع فرعون وقارون وهامان وأبي بن خلف. ФиргӀавнгун, Къарунгун, Гьамангун, гьав Убай бин Халаф, гьале гьав чагӀигун цадахъ вукӀуна гьав ахираталда. Аллагьас цӀунаги нилъ гьединаб жоялдаса, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги Аллагь разияб хӀалда гӀамалги гьабизе, щуябго как гӀуждабиялда тӀадчӀи гьабизеги. الحمد لله رب العالمين.